Abbreje, capitolo nove. Cristo dint' 'o santuario celeste. Certo, pure chella primma allianza teneva cierte istruzioni p' 'e cerimonie sante ca se facevano annanze a Dio e teneva nu santuario 'ncopp' a sta terra. E pe chesto fuje fravecata na primma tenna assai grossa ca veneva chiammata 'o Pizzo Santo. Là dinto nce steva 'o canneliere e 'a tavula cu tutte chilli piezze 'e pane ca venevano 'nfierte 'nnanze a Dio. Aret a chillu sicondo velo d' 'a primma tenna nce steva na tenna ca veneva chiammata 'o Santo d' 'e Sante. Là dinto nce steva chell'artare 'e oro addò se faceva abbrucià 'o 'ncienzo e nce steva na cascia 'e lignamme tutta 'nfurrata 'e oro, ca veneva chiammata l'Arca 'e l'Allianza. Dint' a chesta cascia nce stevano nu vaso 'e oro ca cunteneva 'a manna, 'o bastone 'e Aronne ca Dio aveva fatto sciurì e nce stevano pure chelli ddoje tavole 'e preta addò stevano scritte tutt' 'e cumannamiente 'e chella allianza. Ncopp' 'o cupierchio sujo nce stevano dduje cherubine d' 'arorio, chiste mmustavano 'a presenza 'e Dio, là dinto, ch' 'e scelle lloro, Aperta accummigliavano chillu pizzo addò veneva sacrificato 'o sanghe pe pulizzà 'e peccate. Ma mò nun serve cchiù a nuje parlà ancora 'e tutte chesti ccose. Po' doppo che aveva miso a posto tutte chesti ccose, ogni juorno 'e prievete trasevano dint' 'a primma tenda pe fà chillu servizio 'e lloro d' 'e prievete. Dint' 'a siconda tenda invece traseva sulo 'o sommo sacerdote, na vota sulo all'anno. E quanno traseva llà. Aveva purtà 'o sanghe 'e tutte chelli bestie accise e cu chillu sanghe aveva fà na 'nferta 'nnanze a Dio, pe isso e pe tutt' 'e peccate d' 'o popolo. Accussì 'o Spirito Santo nce fa capì ca 'nzino a quanno rummaneva chella primma tenna nun era stata ancora spaparanzata chella via ca porta dint' 'o santuario overo, pecché chella primma tenna era sulo na fiura 'e chello ca succere mò. Tutte chelle 'nferte e tutte chilli sacrifici 'e anemale, fatte 'nnanze a Dio, nun putevano maje pulezzà 'a cuscienza 'e chillo ca faceva chillu sacrificio, pecché se trattava 'e cose ca servevano pe magnà, pe vevere e pe tutte chelli cerimonie ca servevano pe fà pulezzà 'e peccate. E tutte chesti cose erano 'struzione 'e uommene, erano bone sulo 'nzino a quanno Dio nun 'e cagna. 'O sacerdozio 'e Cristo. Cristo 'mmece è venuto comm'a nu sommo sacerdote 'e tutte chilli bene future. Isso è trasuto dint' 'a na tenna assaje cchiù grossa e perfetta, nun fravecata 'a ll'uommene, ca nun apparteneva a chisto munno. E là dinto Cristo è passato na vota pe' sempe, dint' 'o santuario overo. Là dinto nun ha fatto 'nferta d' 'o sanghe d' 'e zimmare o ll'annicchie, Ma nce ha liberato pe sempe 'a tutt' 'e peccate nuoste, sacrificanno 'o sanghe suoje pe nuje. Pecché si chillu sanghe d' 'e zimmere e d' 'e vuoje chella cennere 'e na nicchia abbruciata pulezzavano 'e prievete 'a tutt' 'e peccate lloro e facevano addeventà pulite 'e sante pe fà chelli cerimonie 'nnanze a Dio, quanno cchiù è buono 'o sanghe 'e Cristo, chino 'e Spirito Santo, isso s'è sacrificato 'nnanze a Dio Comm'a nu sacrificio perfetto, tutto 'o sangue suojo pulezza tutta 'a cuscienza nosta, liberannola 'a dinto a tutte chell'opere morte, e nce fa diventà juste e sante, buone pe servì 'o Dio vivo. Pe chesto Cristo è 'o sanzale 'e chella nova allianza nfra Dio e ll'uommene, pe dà 'o canzo a tutte ll'uommene chiammate 'a Dio e pe uttenè tutte chilli bene ca Dio aveva prummiso. Tutto chesto è succieso pecché Cristo è muorto e accussì ha liberato tutte ll'uommene 'a dint' 'e peccate ca avevano fatto. Quanno se truvavano dint' 'a primma allianza. L'allianza è comme nu testamiento, avimma essere sicure ca è muorto chillo ca ha fatto chillu testamiento, pecché nu testamiento nun conta niente quanno ancora vive chillo che l'ha fatto e tene valore sulo aroppo ca chisto è muorto. Pe chesto pure chella primma allianza fuje fatta facenno spannere 'o sangue. Pe primma cosa Mosè leggette 'nnanze a tutta ll'audunanza d' 'o popolo e tutt' 'e cumanne, comme stevano scritte dint' 'a legge 'e Dio. Po' pigliaje 'a 'ncopp' all'artare 'o sanghe 'e ll'annicchie e 'o facette sciogliere dint' 'a ll'acqua. Po' afferraje dint' 'e mmane soje nu ramusciello 'e issopo e nu poco 'e lana rossa, e facette 'nzuppà 'o sanghe. E vuttanno chillu sanghe 'ncopp' 'o libbro d' 'a legge e 'ncuollo a tutto 'o popolo, dicette, Chisto è 'o sanghe d' 'allianza che Dio ha fatto cu vuje. Ca stessa manera vuttaje 'o sanghe pure 'ncopp' a chella tenna e 'ncopp' a tutte chilli piezze ca stevano 'ncopp' a chill'artare e ca servevano pe chella ceremmonia. Pecché 'a legge dice ca quase tutte 'e ccose hanna essere pulezzate cu 'o sanghe, e si nun veneva arrevacato 'o sanghe, 'e peccate nun putevano maje essere perdunate. Eterna efficacia d' 'o sacrificio 'e Cristo. Pe chesto tutte chelli ccose d' 'a primma allianza so' na fiura 'e chelle d' 'o cielo, e proprio pe chesto cheste avevano essere pulezzate dint' a chesta manera. Pe tutte chelli ccose d' 'o cielo, invece, Servevano sacrifice assaje cchiù gruosse, pecché Cristo nun è trasuto dint' a nu santuario fravecato 'a uommene. Pecché chisto sarria stato sulo na fiura 'e chillu santuario overo. Ma isso è trasuto proprio 'ncielo e mo s'appresenta 'nnanze 'o Dio pe nuje. O sommo sacerdote traseva dint' 'o santuario ogni anno pe fà 'nferta d' 'o sanghe 'e ll'animale. Cristo invece nun è trasuto pe fà 'nferta e isso stesso paricchi vote, ca si no avria avuto malepatè paricchi vote 'a quanno esiste 'o munno. Isso invece s'è presentato na vota sola. Mo ca stammo 'a fenetura d' 'e tiempe, per luà 'a miezo 'o peccato pe sempe, sacrificannose isso stesso comm' a nu sacrificio. E comm' è stato fissato ca tutte ll'uommene so' addestinate a murì na vota sola e po' avranno essere giudicate 'a Dio, 'a stessa cosa è succiesa pure pe Cristo, s'è sacrificato na vota sola pe sempe, pe se piglià 'ncuollo a isso tutte 'e peccate 'e ll'uommene. Po' Gesù venarrà na siconda vota, nun cchiù pe luà 'e peccate, ma pe dà 'a sarvezza a tutte chille ca 'o stanno aspettanno.